Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Lima, 14 hari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin. Lebuh sekeda orang gaga ngintu Aidilfitri begulai enggau diri sebilik tang bisi mega orang enda ulih enda jauh ari diri sebilik ketegal bejalaika pengawa. Tu nyengkaum raban pengelikun ti bejalaika pengawa ngempang jalai alun SJR dikena nentuka prosedur operasi standard SOP meraka pelilih menua meruan dititih ngambi pengekai COVID-19 jampat punas. Di bagi menua Bintulu, 11 bengkah SJR dipejalaika iya nya SJR 1 ba Batu 37 tauka kilometer 60 Jalai Pan Borneo, Bintulu Miri, iya nya nentuka tiap iku orang enggau perengka pengangkut ari Miri ti tama ke Bintulu bisi permit polis enggau udah beperesa COVID-19. Kru RTM sempat ngabas operasi raban polis Bintulu enggau sedadu ari Regimen Sempadan Kem Simalajau ti gawa ba SJR tu begulai enggau sapit Kepala Polis Pelilih Menua Bintulu DSP Dennis Bunyam. Walaupun di musim perayaan ini kita sentiasa anggota dan pegawai kita sentiasa komited untuk menjalankan tugas dari semasa ke semasa memastikan pematuhan SOP terutamanya kemasukan ke bahagian Bintulu ini dipatuhi oleh setiap pengguna jalan raya dan yang melalui SJR. Semua perengka pengangkut ti mansa SJR 1 nya deka diperesa enggau silik lalu sida ti enda nitihka SOP deka diasuh nikal baru. Aidilfitri ke taun tu chukup besai reti laban sida ke diau semak SJR 1 bisi nganjung pemakai hari raya ngagai orang ke bejaga ba palan nya ti enda ulih pulai beraya enggau diri sebilik. Raban ke gawa ba SJR 1 ti betuaika Inspektor Wee Soon Guan mega bisi nyediaka pemakai hari raya dikena ngerami raban pengelikun ke megai pengarap Islam ke gawa ba endur nya. Kami daripada IPD Bintulu mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, Maaf Zahir dan Batin. Pusat Sehenti COVID-19 Kuching ti dibuka kenyau hari 3 hari bulan 5 tu tadi udah bejalaika pengawa ngagai lebih 4,000 iku orang di Kuching. Ketuai Komander Pusat Sehenti nya Dr. Cheong Yeong Liang madahka 144 iku orang ari 20 bengkah agensi perintah menua Sarawak enggau perintah besai gawa ba palan nya. Kelimpah ari nyediaka drive-thru, palan tu mega bejalaika pansik ba tiap bengkah kes COVID-19 ke nyadi di Kuching. Hak untuk buat investigation dan contact tracing di mana semua kes-kes COVID akan di inspect di sini dan contact tracing akan dijalankan di sini, panggilan akan dijalankan di sini. Maksud kerja ketu ngagai pengarang berita ba pusat sehentinya Dr. Cheong madah enti palan nya engkeman palan ke sama dekat ditumbuh ke kandang tengah ngau utara Sarawak. Berbangunnya hasil ke diperhati raban pengarang berita ngayan ke pengawak ba palan nya dipejalai ke enggau lancar ngambi tuju penumbuh One Stop Center tu ulih dicapai. Atur Mindah Betagang PKP 3.0 di Pelaba hendak beri empas ngagai pengawak ngemansang ke ekonomi menua. Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz bas bengkah penerang madah tu berindik hari nyau kat semua sektor ekonomi dikemendar ke dibuka bak timpuh PKP 3.0. Taja pihak yang madah ke perintah seruran berjimat nangi ke pemansang ekonomi menua agi napi penanggul ngau gaya ekonomi domestik serta global ti anda menuku. Tengku Datuk Seri Zafrul madah tunyengkam pengekai varian baru COVID-19 ti diperhati ke jampat berampit di serata dunia ngujung ke mai ampas ngagai ekonomi dunia. Ia madah perintah bisi bendar pengarap ke alai ekonomi menua ulih pulai manah baka selama berindik ari perintah ti berjalai ke mayuh bengkah polisi ke tahun tu. Taja pihak enti semua bisi peminta tambah dikena nyukung pengawak mulai ke pemana ekonomi yang madah ke perintah dekat nakak ulih mutar ke perkaranya dikena nyaga pengelantang rakyat ngau mega dagang. Sarawak ngerikod ke 533 kes baru positif COVID-19 hari itu ngujung ke penyampau kes positif di menua tu nambah ngagai 37,654 iti kes. Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak bak sebengkah penerang madah ke 324 iti kes atau ke 60.78% hari penyampau kes barunya direkod ke di Pelilih Miri, Kapit, Sibu, Bintulu, Ngau Kuching. Sehari tu mega bisi siti kes pemati ketegal COVID-19 iya nya kes pemati ke 215 ti nyadi ba siku indu ari menua tu empu ke beumur 60 taun ti diperubatka ba Sepital Besai Sarawak ti ditetapka positif kena 3 hari bulan 5 sereta udah nadai kemari ketegal pengerai ti majak raya. Berebak enggau nya, Opis Pengerai Menua Sarawak netapka sehari tu bisi kluster baru iya nya Kluster Sungai Rayah Meradong. Kluster tu iya nya kluster berampit ba raban bansa ke ditemu nyadi ba sebuah rumah panjai di Sungai Rayah Bintangor di Pelilih Meradong. Naka ke diatu, 13 iti kes ditemu positif nyengkaum kes indeks. Opis Pengerai Menua Sarawak mega netapka siti kluster udah diketu iya nya Kluster Jalan Sultan Iskandar Bintulu. Tu ngujungka penyampau kluster ti agi berampit di menua tu iya nya 83 kluster ke alai 12 ari penyampau nya bisi ngerikodka kes baru iya nya 65 iti kes. Betemu baru. Kuarters iya nya dua buah rumah kayu alai pengajar sekula SK Long Bemang diau diripotka angus urung pukul 3 ngalih hari kemari. Kepala ba Opis Bomba Zon 6, Miri, Lau Poh Kiong ba sebengkah penerang madah, nadai orang diripotka bakal ba penusah tu laban jam kediatu pemisi sekula. Dua buah rumah iya nya rumah nombor 10 enggau 11 diripotka angus lalu penusah tu nyadi agi dipansik. Nitihka pansik penusah tu ditemu nyadi ari orang ke berimbai pendiau urung pukul 3.40 minit lemai ke alai sida nguji madamka agi ngena saup siku security guard sekula ari pintu belakang tang enda mujur laban api kelalu mau sereta angat. Udah nya sida minta bantu ari orang Rumah Panjai Long Bemang begulai enggau raban bomba sukarela Long Bemang ngujungka api mujur dipadam urung pukul 5.30 lemai. Opis Bomba semina nerima riput pasal penusah tu urung pukul 7.34 minit lemai. SK Long Bemang iya nya kira 500 meter ari rumah panjai enggau kira 200 kilometer ari Bandaraya Miri sereta 5 jam pejalai enti ngena jalai balak bepanggai ba gaya hari. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia deka bebendar nagang pengawa mai barang enggau chara belalai ba sempadan enggau pintu penama menua Malaysia tauka hotspot beserimbai enggau dua bengkah pengerami di Sarawak iya nya Hari Raya Aidilfitri enggau Gawai Dayak. Tu nyengkaum nagang pengawa mai belalai bungai api, bunga api enggau merechun sereta rayat menua luar tama ke menua tu. Maritim Malaysia menua Sarawak ba sebengkah penerang madahka pengawa nya dipejalaika nengah operasi khas Pagar Laut Siri 1 2021. Tegal nya 100% pemesai enggau raban Maritim Malaysia menua Sarawak udah enggau deka dianjung gawa ba sepemanjai dua bengkah musin pengerami nya. Nitihka petunjuk prestasi utama tangkup pengawa KPI Maritim Malaysia menua Sarawak iya nya nentuka lima aset maritim nyaga enggau meresa tasik menua Sarawak ninting hari. Berebak nya pemesai enggau raban maritim ke gawa maya Hari Raya Aidilfitri ba Indu Opis Maritim Nengeri Sarawak, Komtas, Kuching bisi nerima bantu Aidilfitri ti diserahka Direktor Maritim Menua Sarawak, Laksamana Pertama Maritim Zain Azman Mat Yunus. Bantu nya ari Indu Opis Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Putrajaya ke tanda terima kasih ngagai pemesai enggau raban maritim ti bejalaika pengawa maya Aidilfitri. Majlis Bandaraya Miri MBM udah ngaduka baru prosedur operasi standard SOP tambah ti dikeluarka kena hari 3 tu kemari bepun hari atur mindah betagang ti belebas PKPB ti ditampung baru nyentuk ke 7 hari bulan 6 tu ila. Ba penerang nya MBM madahka pengawa ti enda dikemendarka iya nya begelumu bebala mayuh tauka beraban ba taman awam enggau rekreasi. Pengawa lumba enggau main sereta ngelantangka ati ngati kediri mengkang dikemendar iya nya belalauka SOP ti dikeluarka kena 27 hari bulan 4 tu kemari. Taja pia MBM ngelalau semua orang ti ngelawa palan alai ngelantangka ati tauka taman rekreasi ngambi seruran nyaga takah ari orang bukai, nadai begelumu, seliah endur ti sekut enggau ngena sengkabung idung enggau mulut. Orang ke bempu palan alai bebelika barang mega patut nentuka penyampau orang ke datai iya nya enda lebih ari 50 iku munyi ke udah ditetapka Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua Miri. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban ke lemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera sereta seruran nitihka SOP ke udah diletak lebuh ngintu Hari Raya. Jadi enggau tu aku deka meri selamat Hari Raya ngagai bala kaban kitai ke ngintu Hari Raya ba serata menua Malaysia. Enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.